A-ziaraok e ene. Ne vin ket pell. Alasdair! Bremañ eo poent dit distruj da vuhez. Emaon o klask war-lerc'h Padraig. Goût a rit pelec'h e c'hell bezañ? Padraig ivez. Ayla n'eo ket merc'h Flori. Lavar din piv eo an tad. Padraig. Hep disoc'hoù ar c'horf-skejañ n'hallomp ket prouiñ abeg ar marv. Sañset 'doa bet an dizober anezhañ. Kablus 'n em santan. Ha ma ouife an dud. An arc'hant p'eo. Goût a rin mat eus ar c'hoant. Marteze e vefe gwelloc'h lakaat dre skrid. Salut deoc'h, emaon o klask war-lerc'h Ayla Smith. C'hoant 'mefe komz ganti diwar-benn marv Padraig. Gra seurt ma chomo ar c'hast-se pell diouzh ma familh. N'eo ket me zo kaoz, bann afer. Geotenniñ zo kaoz. Dre da faot eo. Ma befe ket graet da Humphrey Furch, Sarah Jane ne vefe ket en em gavet gant ar bastard n'or gwelet anezhi. Ha tost distrujet hor familh. Gouezet 'vije bet ar wirionez mare pe vare forzh penaos. Ar chañs he deus bremañ da vezañ mamm evit Ayla! Kerzh da welet Claire ha lâr dezhi chom pell diouto. Ret eo dit gwareziñ ma familh. Ha moarvat e plijfe dit ober ar memes tra evit da hini. Mañ o vont da gemer evidoc'h. N'eo ket dav. Salut dit. Demat. Gall a rafen prenañ ur banne kafe din-me hag ur banne te evit Morak. Eus ar c'hentañ. Un tamm suk a ya ganeoc'h. M'o ket, 'meus ket. Traoù ha mat gant ar mod. Ne vez ket gwelet mui o tont er mare-mañ. Goût 'rafec'h muioc'h gedon, Donna. Berlur. Merci bras. Kenavo dit, Morag. Kenavo d'ar c'hentañ gwell. Achu ar garantez, me gred. N'ouzon ket. Ne lavar mui netra din abaoe m'emañ o chom en e zi dezhi. Ma vez un tamm spered dezhi ne raio ket. Deut oa Claire da zebriñ koan du-mañ d'ar-tanoz. Oh. War he meno e vefe bet muntret Padraig sur a-walc'h. Alasdair, ur c'hinnig 'm eus d'ober. Perak 'yafemp ket en-dro da Aberdeen? Kersti, kae da welet ma ne fell ket traoù d'ar baotred. Ok, neuze. 'Meus ket klevet mat emichañs. Fellout a ra dit mont d'an douar bras en-dro ha me dilezet va buhez e kêr evidout da c'hellet dont en-dro da Gamus. Gwelloc'h eo marteze? Gwelloc'h eo matrehe, se pa lavaret evit dont amañ en-dro. Kavet 'm eus ul labour a blij din a-benn ar fin. Hag emaout o vont da dennañ an dra-se diganin ivez? Ober a rafe vad deomp. Eürus e c'hellfemp bezañ. Eürus on bet amañ ar mare zo bet. Ur fest deiz-ha-bloaz? Evit hor merc'h. Ankounac'het 'poa matrehe. Moa ket. Rodi ha me zo oc'h aozañ ur fest eviti. Gwelloc'h e vefe dit mont kuit. Allaz dev. Chom pell diouzhin-me. Bremaik 'm eus gwelet te ha Kailan oc'h en em chikanañ. N'ouzon ket petra c'hoarvez, Mari, met un dra bennak a zo etrezout ha Kailan. Mont vont kuit. Demat, emaon c'hoazh o klask war-lerc'h. Oh, te n'eo ket. N'eo ket gwir. Souezhet on o welet ac'hanout saet ken abred, Ayla. Goude bezañ bet o c'hournoziñ. N'eo ket an dra e oas o klask. E ti da dad. Oh, Ayla, heñvel out deus da dad an dra zo sur. Hervez peus c'helli lenn bremañ. An dra eo testamant Padraig Magrae. N'em bije ket soñjet e vije aet betek skrivañ. Te ouie evit an testamant. Petra fell deoc'h lavaret? Ne fell ket din lavaret tra pe dra, hogen emaout o vont da vezañ ur plac'h yaouank pinvidik. Da lavaret eo. Chomit er-maez. An dra zo etrezon ha merc'h Padraig. Ayla zo va merc'h din ivez deoc'h da c'hoût. Fi eo mamm Ayla. Kompren a ran bremañ. Pegen brav eo da familh, Ayla. Hama, adkavet 'peus ar fulenn a oa ennoc'h? Hag o tougen emaoc'h ouzhpenn. Ha goût a ra Kaelen e babig Padraig? Skarzhit mezvazi! Kit kuit alemañ! Skarzhit! Skarzhit diouzhtu-kaer! Ne ouezit ket eus petra emaoc'h o komz. Gouzout a ran mat-tre deus pera emaon o kaozeal. Gouiet 'vo ar wirionez. N'eo ket echu an afer. Gwalet 'noa anezhi. Se eo ar wirionez. Gwalet 'noa Padraig Sarah Jane 16 vloaz zo. On digar evitoc'h da vezañ muntret anezhañ a-benn ar fin. Salut, pebezh devezh! Penaos ma kont? Mont a ra gwelloc'h hiziv. N'eus ket da glemm betek-henn. Tormod, ar gwir oa ganit. Pa 'peus lâret e oa re verr ar vuhez. Lâret 'peus un dra da Yain hag e welan ar c'hontrol ganit. Traoù zo bet n'hallont ket bezañ cheñchet. Goût 'ran e vank da wreg dit glac'haret out. Petra ouzez war ar pezh a zo em c'halon? Muioc'h a gomprenan eget ar pezh a soñjez. N'omp ket ken disheñvel. Bevet hon eus traoù all. Ne vern pezh hon eus bevet. Hiziv emaomp amañ, yac'h omp ha dellezek omp da vevañ eürus. Hon-daou. Ha bevañ ma-unan zo gwelloc'h din. Sklaer eo. Gwelloc'h e vi hepdon. Mankout a raio ar burev-se din. An arc'hant un tamm ivez. Mont a rez davet da hunvre. N'eus priz ebet d'an dra-se. Te ivez ? Maout o labourat, savet ur vuhez nevez amañ. Ha pebezh buhez. Muioc'h a voged eget a dan. N'on ket evit krediñ 'peus roet ur flac'had dezhi. Ma pije gwelet he fenn, ne oa ket o c'hortoz-se. N'ouzon ket eus pelec'h eo deut. Ma, graet eo. C'hoant 'moa gwareziñ va merc'h. Aon 'moa 'pije ket c'hoant gwelet ac'hanon. Gant ar babig o tont. Oh, Ayla Evel-just 'm eus c'hoant. Gwelet a ran 'peus c'hoant bras kaout ur babig. Ganin n'eo ket bet giz-se. N'em eus nemet un abeg da vezañ amañ c'hoazh. Da garet am eus dres pa 'm boa dalc'het ac'hanout etre va divrec'h. Met yaouank e oan. Ret oa din reiñ dit ur vuhez vrav. Dit da greskiñ brav. Met se zo bet an dra diaesañ 'm eus bet graet. Va buhez 'pad. Oa ket dre da faot memestra. Me oar mat-tre. Met brav eo din gellet komz ganez eus se. Benn ar fin 'vel-se. Va c'harantez evidout ne cheñcho biken. Ne vern pezh zo c'hoarvezet. Emaon o vont da vezañ c'hoar vras. Hag an testamant Komzet 'noa eus se. Ne oan ket o c'hortoz en em lakfe da skrivañ. Nag e varvfe. Ne oa ket mat mont betek an ti-se. Sioul 'ta. Demat, dre amañ 'maoc'h ? C'hoant 'm eus komz ganeoc'h. Dispar. Emgav du-se, dreist. Goût 'ran e vank da wreg dit. Anna. Petra soñjfes deus ouzhin-me? Mont a ra mat. Goût a raer diwar-benn ar gwall. Vi ouie oa bet Padraig o wallañ Sarah Jane. Petra? Krediñ a rit 'vije bet posupl dezhañ ober un dra bennak evel-se. E verc'h eo Ayla. Met daoust hag e vije bet gouest da wallañ Sarah Jane? Tamallet e oa bet dija ur wech e Boston. Gant ur plac'h du-hont. Int zo bet 'sambles. O labourat a-gevret. Met asambles oamp. Abaoe bloavezhioù. Karout a raen anezhañ hardi. Ar wirionez a lavaromp deoc'h. Gwallet eo bet gantañ. N'em boa ket kredet kennebeut pa 'm boa gouezet. Met ar wirionez eo. N'hon eus netra da welet gant e varv. Goût a ran, Merrig. Ich beil, ma digarez. Peus ket en em zigarez evit netra. Ar wirionez 'm eus lâret dit. Gwelloc'h 'vefe hepdon, me lâr dit. Me c'hoant 'm eus 'vefemp 'sames. N'em eus ket c'hoant chom ma-unan. Tormod. Ar wirionez zo ganit. Gwelloc'h deomp tennañ gonid deus ar vuhez. Hag ar pred ni omp daou. Mignoned. Digemer mat. Digemer omp Kersti war al leurenn. Deuet eo ganit, Kersti. Bremañ, tudoù, dalc'het 'feus soñj deus an abadenn oa bet evit dastum argant evit an treust. Mont 'vont d'ober tro ar sal evit tennañ ar bilhed, bet prest. Machin, digor da yalc'h mar plij. N'eus nemet kaoned en e yalc'h. Met da gentañ, ur steredenn zo tont war al leurenn. Mar plij, stlakit ho taouarn. With Katie. Ur wech e oa istor an daoulagad gwer. Gwechall-gozh e oa un enez pell-pell diouzh an douar-bras. Un enez bras e oa ma oa karante etre an dud. Mont a ra ganeoc'h? Brav eo an amzer, n'eo ket? Keno. Un nozvezh. Un nozvezh. Al loar-gann e oa ur plac'h yaouank anvet Ross a oa o vale a-dreuz ar c'hoad betek ti he mamm-gozh p'he doa klevet un trouz euzhus o tont eus ar gwez. Ur gridienn a redas aet e livenn-kein. Ur youc'hadenn a oa bet. Un dra bennak a oa o fiñval e-mesk ar gwez. Un dra spouronus, spontus. Oa! Roz a dec'has da saveteiñ he buhez. Met kouezhañ a reas he fas war an douar. Kregiñ a reas da ouelañ. Oa! Cheñch a reas tu hag e welas an daoulagad gwer bras. Un euzhvil o kiañ hag o vountañ, o tont tost dezhi. Ha tostoc'h! Marie, azez 'ta. Tud an enez a glevas un huchadenn skrijus er c'hoad. Marie, sioul 'ta, azez. Kregiñ a rejont da redek, Ross a voe kavet o krenañ hag o leñvañ. Un euzhvil eo, un euzhvil spontus gant daoulagad gwer bras a huchas. Benn ar fin, mat eo kaout un tamm plijadur ober vat. Ya, peseurt amañ? Ya. Suroc'h eus se. Trugarez. War a seblant zo tud barrek, kablus, hag an holl c'hell bezañ lorc'hennek gant o abadenn. Bremañ vo tennet ar bilhed, ma kirit. Trawalc'h, trawalc'h ganit, Marie. Edon skuizh ganit azezet aze, oc'h itrikañ un dra bennak. Gouzout a ran emaout war e lerc'h. Gwelet 'm eus ac'hanout o sellet ouzh Kaylan. Petra 'maout o kuzhat? Emaout oc'h ober goap ac'hanon ha Sarah Jane pe beta? Displeg din 'ta. Petra zo? Abalamour din eo marv Padrig. Ne oas ket aet. Ret oa deomp Alastair. Ha o vont da lazhañ ac'hanon. Kalet 'vije lazhañ ac'hanomp hon-daou. Ar gwallzarvoud ebet. Kontant ket kevier. Alastair. N'ouzon ket mui petra ober.